Aye Nyakundi, Oh. ki bono okwang'ainete na ngocha ore konda? Gaki tingong'aineti nyanchera, riria omaete chitariki chiria nachete nkaiba, naende bono buna amatanga agachia akaba iga aria, tata moka agasira bono, okachia karagende amatanga, tincheti ng'inyore bono. Yaani ng'aki abairi bagokuta okondangeria. Eh riria bono omanyete obongo konya bwaburukanire, bono nonya okoinyora tokonyara kwainyoire. Yaani tata moka agokuta okondangeria. Eh bono amabe namabe arabeire, bono tokoratigere abwo rende. Igo bono. Eh, bono togocha kobanga rituko ring'ao iga, toche ondigi, inche ngocha gokorigia iga, inche nkorigia iga buya iga omanye gocha iga omochie lakini bono bono iga yaya, bono iga inche ngocha gokorigia. Nomanyete lakini buna natenenete roche yaani ng'isaransete roche iga aria yaani nkoganyete rituko rigima, kwanza nabonete kogenda echiro. Eh pole gaki Ngatiga. bono, pole, pole, na tindabeti pole. Naende Bono- ochake gontebia ng'a naye ogocha kondigia inche nimanyete ato nimanyete na promise chiago nchiri gochi chiaba. Eh ninche nkorigia naende bono, ninche nkorigia aye igo ase nagotebirie ninche nkorigia, ninche nkorigia iga toumerane tokwane, ng'a nende nere obwate naende. Alafu igo bono. Toragenda gochia mino by the way. Mi minto, minto, minto onde takaiyo kare ororo, bono na inche nonde iga iga chisese chionsi echianseri gose ng'ochie esoko, ore chitindiete igo chianseri nonye nkorwa ekenyoro nacha iga gocha paara iga, tara tara gochia aa, ndore gose ninyore morembe ake. Inche tari sese ngochia korora, ntokogenda nkwane mama omino. Mama kwanza ayayayayaya, baba kwanza takaiyo, achiete amatanga gochia bogirango omoiseke omwabo, tanya koirana, bono inche nkumeti ng'a nda ngochia komobwatia gochia oo ndore nki kiabete, bono igo na bono ntakaiyo nka gaki. Bono omobwati gochia igo nakororire, ko by the way, mochie buna bono iga mama omino ataiyo, gose bono naende buya toende twabusa busa, omanyete nimanyete abamura more kwabusa, bono nimanyete risuko riria rigaichera omokorende, risuko riria rigaichera ama amatobo geka geka toende aye twabuse. Risiko ndirabete nkage ndire rirabu rire lakini tiga aye rituko ring'ao inche ngochike, egasi eywo toche toyekore amo. Ore nekeene? Kabisa. Igo nsemeri ng'a noche oo. Eh, semeria aye. Eh, sawa aye buna gwateba, inche ninsemerete, lakini tobasa ko tobasa konfail this. Ah, Aki. eh, ngocha gokorigia inche bweka iga, nkorigie kabisa, tokwane, inche ngocha gokorigia, tobasa gochanka mh, inche ngocha gokorigia. Ndire riari? Eh, ntogocha gochikana rituko, ningotebi. Nchika aye bono iga, nchika bono iga, ng'ende nyakoe sabasabu buya iga, tochuna rero ne. Eh eh, tiga nda Torochi torochi gose torochi nomanyete omonto nabo ndakonyore ande onsi, tochuna ne esabusi buya iga. Eh, eh mbuya ore, mbuya ore ndoche norabete. Lakini tiga inche ngochike, tokwane. Sawa. Sawa sawa. Aya, nto ntokororana rende. Sawa eh, lakini tobasa kong'aina. Aa tingokong'aina. Yaani oma omanye buna nkoganya. Aa tingokong'aina. Sawa aye kwaye. Osoro ng'ai etaito didie? Kwani nare kogenda iga aria inche ne gose totakeire koaterana etaito riamanya gocha kwane nere kwaye. Ng'aki makumba agoteba? Ante nonye nere narengereretie amang'ana aywo, ndakanya omanyete onye omonto obwate chisuguri chinyinge ante nkogenda are gochia bosongo, bono igo ndakanya. Oraganye naende mpaka rireri? Ase namotebia ndangerie abase abagaka aba ba ekenyoro, bantebie bono aye kira, ndabanga amang'ana aywo ndakora chisuguri chire etown, ngocha gocha ande tobarangerie. Bono naye omosacha omogima pi gwancherana na ebinto makumba arenge gogotebia? Bono, gwatagete moimokie iga mobwate buna omwana morete twaterane? Eh bono inche osore ase yaito iga, Kara tiga. mochie oo tindi kobera. Tiga ng'ende seito rituko ogocha goaterwa oborimo ondiki seito, kwaigure? Gwatebia abwo tiga amang'ana amange. Twarakoranire igo, buna nagotebirie igo. Bono kai ogochia? Narachire seito aa. Gose arende na gochia? Tororane ekero gwaateirwe oborimo. Gwachire seino. Chianga nabo okobeka epigipigi nchinyore rikori riaito. Nabo namanya tori serious, ko omonto ore kogenda akogenda ne chianga. Chimbekere epigipigi nchinyore rikori riaito osoro narachire. Epigipigi chianga ibere, gose arairana. Nyakundi. Naye oyo. Ninche. Nabo naigwe rimusu eri neriago. Aye beste. Eh rimusu eri neriago buna egoro eria ya uncle yane yakwete. Aye beste. Teba. Omanyete namachire konyuomwa. Konyuomwa. Konyuomwa pi. Pi pi pi. Gwakora ki rende? Natama. Gwatama ase ki? Ogotamera buna ng'a niga. Eh, inche natama tindaiki, inche na omwana omoke tintageti konyuoma bono. Aya, aye Tintageti goikire konyuoma. emiaka buna torochi noro chindaru kwarurire, aye otakere koba pi pamo. Ng'ai onkai aro oigwete tokonyuoma. Nare gochia rogoro aa gochia gochia naye nabo okomorora omori gochia aria. Nintagete komonyuoma nong'iro. Nare gochia aria aye bono gochia aria. Gochia aiga ase gochia gochia abwo nkai bono. Aye otindete. Gotinda aye gotinda na ebinto biane naria, naende inche nari nere eraha yane, lakini buna aye kwabeire omonto okonyuomwa. Inche nintake konyioma, naende nabo goika ontebie ayio nkai are monyiome, naye ning'o oyio bono? Eh, inche naende Togontebia intebie bono erieta bono rioka, ntebie erieta. Eh, aye gwatindire bono, chi chi tiga rirorio ng'ende nonye ngochia iga iga ng'ende gochia oroche, inche tintageti konyioma, tintageti konyioma. Aye bono inche bono ki mosubati omino ang'a ang'anga bono gose nate tokong'a oyonde nyiome. Gatiga, irorera ang'o, ng'ai gwateba? Mosubati omino Ti, yaa tintageti koigwa Ng'a pi mang'ana mosubati ominto pi. Tiga ngotebie egento Yori kere ong'e- esiboka korwa enkoro yane ime nimwanchete. Ong'e tari ebuku ekanete enkomonyuoma. Moisi buna aye iga chinyatuki iga, ah ah, Eh, yaa tiga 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 tiga. Nyakundi aye Pi, nomonto pi, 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 omoriri, kaba omonto omong'aini, Tiga. tiga moiseke omino buna are buya iga atererete amete buya Yaa amang'ana amoiseke ominto tintageti koigwa pi, tiga, tiga pi. Bomaete moiseke omino nabo nkomorenda, ebinto nimbwate omogondo buna nde momura ominto inche bieka kamo iga, nabo nkonyara komotuga. Moiseke ominto takonyiomu na geisi buna aye. Gose tiga anyiome mbe buna abasacha bande bakoigwa. Yaa tari moiseke ominto ogocha koigwera bo, moiseke ominto nakanire pi koko yaa nkogokenya. Aye tiga monyiome ng'a inche aye inche nimwanchete korwa ase enkoro yane, korende oborimo nimbwate, mborike amarieta ane etitle deed, tinge buna osoro gokora obosomba. Ase momura omwabo aonetie omogondo, akabeka etitle deed ero, nabwo aagachete enyomba. Osoro nki akora gwateba beste? Osoro gose nere gokorera momura omwabo egasi, goaka chibe momura omwabo goakana eloan. Aa torantebie nki osoro egento nkerabe oko. Osoro are are omosomba, nere omofanyikazi omomura omwabo, makumba agakomokora egasi, ere agokora egasi obogore, momura omwabo ere bwagenda bwakana eloni, aborete akagachire enyomba eria oroche ng'a nkebe. Sawa sawa, lakini Amang'ana amo isiko ominto, tigana pi. Genda, ruga. Omosike omino nere ntagete naende nkomorigia inde. Genda, genda ya, ruga, genda. Genda ya, kwenda.